Wel, croeso i'r babell len. Na, nid yn Rhegaron wrth gwrs, ond yma ar Amgen. A cwmni cyhoeddi atebol sy'n gyfrifol am y sesiwn bach hon, sef Cofio Cofio. A cwmni atebol sydd wedi cyhoeddi ar gof, sef y blwch hyfryd yma. Ac yn y blwch, mae yna 3 llyfryn bach, a phob un ohonyn nhw yn agor drwy gyflwyno cerdd fach. A'r cerddi o fewn y llyfrennau bach yma yn ddyfais i'n hannog ni i allu cofio. A mi gan i wybod mwy am hynny yn y man. Dwi'n tybio ac yn gobeithio, mae gwrando ar y sgwrs bach yn fydda i fan hyn, achos mi rydyn ni yng Nghymru nid yn unig tair ffrind, ond tair sy'n perthyn i'w gilydd drwy briodas. Felly allwch chi ddychmygu yr sgwrsio sy'n yna o gwmpas y bwrdd bwyd efo'r teulu yma pan maen nhw'n dod ynghyd. Yn y tair ffenast fach dwi'n gweld ymlaen i fan hyn, mae Elspeth Hughes yn Llandoche. Helo Elspeth. A Emma Walford yn y Bontfaen. Helo Emma. Ac wrth gwrs Mererid Hopwood fyny fanna yn Nghaerfyrddin. Helo Mererid. Syniad Mererid ydy ar gof. A Mererid, dwi eisiau dechrau efo ti wrth reswm. Dwi wedi crybwyll mai nod y casgliad bach yma ydy'n cynorthwyo ni i gofio, neu i gofio cofio. Ydw i'n iawn? Dweud wrthon ni chydig bach o'r hanes tu ôl i'r gyfrol bach yma. Beth yn union ydy'r syniad tu ôl iddi? Na ti, mae wedi bod yn syniad sydd wedi bod yn cynnywer yn ymhen ni ers oesoedd. O'n i'n cofio sut o'n i'n arfer cofio pethau ar gyfer steddfod a gwahanol bethau, aroliadau a bob math o bethau. Ac o'n i'n un o'r rhain oedd yn cuddio geiriau, dysgu, cuddio. A gweld, mae'n siŵr bydde ffordd o greu llyfr bydde'n caniatáu hynny ddigwydd, ond llyfr cain iawn. Wrth gwrs, fel ti Mari'n gwybod, o'n i'n hoples yn gwaith celf. Mae cael syniad yn un peth, ond mae gwireddu'r syniad yn rhywbeth arall, a dwi mor ddiolchgar i gwmni atebol am fentro ar hwn, ac i gael gafel yn clawt, grŵp clawt. A dyn o'r enw Mike oedd yn gweld beth oedd gyda fi yn ymhen a roi hwn ar bapur. Rachel a Gareth, y staff yn gefnogol iawn, a mae wedi dod i fwgwl. Ac oedd 2 syniad tu ôl iddo fe. Ar y naill llaw, y busnes hwn o ymarferoldeb cofio. Ond falle'n fwy na yna, wrth bod ni'n meddwl, mae'r unig ffordd nawr yn ni'n mynd i allu cadw'r iaith Gymraeg yn fyw, yw drwy ddenu siaradwyr newydd. A mae hynna'n gyffroes iawn, ond wrth gwrs, beth sydd ddim gan siaradwyr newydd o hyd ydy'r traddodiad. Ac bod ni'n awyddus iawn i newid y traddodiad, i bartyn a beth yw parhau traddodiad, traddodiad sy'n fyw o leia, mae rhaid i chi wybod beth yw'r traddodiad yn y man cyntaf. A i ni fel grŵp ffrindiau, tithe fynne, Emma a Elspeth, mae gobeithio'n ffrindiau, ond hefyd yn perthyn. So, mae gyda ni fel grwpiau bach o berthyn yn geirfa a'n hiaith a'i hystyron ei hunain. Enghraifft, fes ni'n gweud wrth y ti nawr, Mari, oh, it is dark in here. Ti'n chwerthin yn barod, a mae Elspeth ac Emma'n edrych yn blanc, mae'n debyg. Ond fes ni'n dweud, Will is in the corner, bydd Emma'n chwerthin. Ac os mae'n gweud, cofiwch yn cleifion, mae Elspeth yn mynd i chwerthin. Mae'r geiriau yma, rhyw phrases bach, ymadroddio bach ac ystyron. Mae hwnna yn anochel mewn grwpiau bach. Ond dwi'n dda i ddim os ydyn ni eisiau creu pobl sy'n perthyn, cenedl sy'n perthyn, pobl sy'n rhannu'r un darn o dir ag yn perthyn. Mae rhaid i ni fod yn gallu siario yr ystyron. Felly pan i ni'n dweud ogi, fel grŵp o bobl sy'n byw yng Nghymru, mae bron pawb yn gwybod mai oi sy'n dod nesaf. A mae yna ni sy'n siarad Cymraeg yn gwybod ar ôl calon lan mai yn llawn Ioni'n dod nesaf. Ond dwi'n ofni bod y cysylltiadau yna'n breio. A rhyw fath o ymgais i sicrhau bod hynna'n dod nôl. Felly pam mae rhywun yn dweud, enghraifft, pan fod seren yn rhagori, i ni'n gwybod beth sy'n dod nesaf, achos byddwch chi wedi dysgu fe o'r llyfrynau bach yma. Hyfryd. Achos mae perthyn felly yn golygu rhannu'r stori dydy, ac yn yr achos yma yn rhannu'r cerddi. Wyt ti'n poeni bod ni yn colli nabod ar yn cerddi ni felly? Colli nabod ar yn cerddi ni, ond yn poeni fwy am y ffaith bod ni'n colli nabod ar y perthyn.
a ti'n llygad y le. Meddyliwch chi am y plentyn sydd wedi cael ei fabwysiadu neu mabwysiadu. Dydd hynna ddim yn perthyn oherwydd bod nhw wedi cael y papur o'r llys. Dyn nhw'n sicr ddim yn perthyn ar gownt y gwad. Maen nhw'n perthyn am bod nhw'n siario'r stori. Maen nhw'n perthyn i'r teulu yna, achos o'n nhw na pan ddigwyddodd beth bynnag ddigwyddodd, pan nath Catrin gael gradd un piano, neu pan nath dy ci gwmpo yn yr ardd, neu beth bynnag sydd wedi bod yn digwydd yn y teulu yna. A'r straeon yna sydd ddim bob tro yn cael ei pasio, mae'n tueddiad pan ni'n dysgu iaith o dysgu geiriau. A rhoi'r eirfa i'r dysgwr, ond mae eisiau'r pethau sydd tu ôl i'r geiriau hefyd, dwi'n meddwl. A mae'r gyfrol fach yma, neu'r pecyn, neu'r blwch, be bynnag da ni am alw fo, yn falle bod angen dangos mae'r dyluniad a diwyg hwn mor dlws. A mae'r gerdd yn cychwyn yn dod i'n llawn ar y dechrau. Ac wedyn, mae yna fylchau. Eidi drwy yr syniad tu ôl i strwythyr y gyfrol fach? A ti'n beth sy'n braf iawn yw gallu, bod fi'n hwm ar beth, dwi yn teimlo bod fi'n gallu canmol y beth, achos dim unrhyw beth i wneud y fi nath rwyddo neu rhaid mor hardd. Ti'n iawn am y dyluniad. Yn y pecyn, mae yna rhyw daflen bach fel hyn, 7 cofio. A dwi'n awgrymu wedyn, sydd dylech chi mewn ffordd rhyw fath o gyfarwyddiadau sut i ddefnyddio'r bocs bach yma. So, trwy'r dudalen gyntaf a darllen y gerdd yn gyfan, felly mae'r gerdd i gyd yna. Wedyn, troi'r dudalen a darllen y llinell sydd yno. Dim ond un llinell sydd yna gyda bylchau. A mae'r lluniau, wrth gwrs, yn mynd i helpu chi feddwl, beth oedd yn y llinell yna. Wedyn i chi wneud hwnna bob cam i'r diwedd. Mae yna un llinell ar y tro yn ymddangos. Nes yn y diwedd i chi'n dod i'r tudalen ola, a mae'r gerdd i gyd ych chi. Ond wrth gwrs erbyn hynny, dyle fe fod gyda chi ar gof a chadw, a nid jyst yn y llyfr, na'r syniad te. Mae'n syniad mor syml, ond mae o mor bendigedig. Mae'n atgoffa fi chydig bach o pan oeddwn i'n ysgol gynradd yn gorfod darllen stori, ac wedyn oeddech chi'n cael brawddegau'r stori nôl a bylchau. Da chi'n cofio? O llyfr darllen newydd T. Llew Jones yn neud hynny, dwi'n cofio. Na, mae'n fendigedig. Felly, be wyt ti'n trio annog, Mererid? Wyt ti'n trio annog ni fynd nôl i ddysgu pethau ar gof? Hynny di, bod yr ysgolion, nid yn unig rhieni, yn annog plant i ddysgu cerddi ar eu cof. Dyna wyt ti'n annog fan hyn? Wel ydw, achos o'n i'n sôn fan'na am y 2 beth, a cyffwrdd yn fras, falle eisoes ar y busnes yma o ymarfer y grefft cofio. Os dewn ni at hwnna nawr, mae hwnna'n gyfrifoldeb ar ni. Beth oedd hi ar ni fod yn medru sgrifennu fel pobl? I ni wedi gadael i'r hyn gof, falle rhyw ddiogi ychydig, ond far i ni gael cyfrifiaduron. Wel, gogodiad mor, sy'n eisiau cofio dim. A chi'n gweld chi hyd yn oed gallu gwneud eich neges, chyfo mae bob peth chi'n gallu gwneud ar y cyfrifiadur, os sy'n eisiau cario ffeithiau, na enwau, rhifau ffôn. Ti'n gofio arfer bod, o'n i'n gwybod y rhifau ffôn. Dim syniad y rhifau ffôn. Dim gwybod rhifau ffôn ymlaen ti. Dim syniad. Mae nhw yn y ffôn. A mae hwnna, mae yna gost i hwnna. Achos yn y pen draw, allwch chi ddibynnu ar eich cof eich hunan, os oes bethau ynddo fe. A mae'n adlodi os nag oes dim byd gyda ni ar gof a chadw. Felly, ac wrth gwrs, beth sydd wedi digwydd, oedd wedi dechrau digwydd. Dwi'n cofio edrych ar Elspeth, mae hi wedi bod yn dysgu'n llawer mwy diweddar na fi. Ond na beth oedd gyda ni, dath yr OHP mewn. Rhyw fath o clingffilm o chi'n rhoi ar ben golau a chi'n sgrifennu arno fe, ac os o'ch chi fel fi yn bach yn anhaclus, o'ch chi'n llwyddo siobo'r inc i gyd wrth bod chi'n sgrifennu, oedd e'n mynd yn fest rhywbeth. Ond wrth gwrs wedyn, plant yn dod mewn i gwasanaeth, eistedd lawr, croesi coesau, mae'r geiriau i blaenau nhw. Meddyliwch chi, faint o'r ni sy'n mynd i'r capel a llyfr emynau, a glynu wrth y llyfr, hyd yn oed pan chi'n gwybod yr emyn yn iawn. Mae'n bwnces. Wel, wedyn, wrth gwrs, erbyn hyn, mae'r PowerPoint wedi dod. Wel, bendigedig. Chi'n rhoi fel lan, a plant i gyd yn canu wrth ddarllen, yn lle canu wrth gofio. A Mari a fyna, dwi'n siŵr bod ti'n cofio dysgu'r emynau yn yr neuadd yn Bryn Taf, yn Firiamu Jones, fel oedd y prynu. A'r un dwi'n cofio yn arbennig, tifri allan fach ar lawr, dan gorono gwlith y wawr. Doedd dim idea dy fi, dim syniad beth oedd e'n meddwl. Ac fel plant, wrth gwrs, i chi'n ceisio creu eich ystyron eich hunan a dod i'r casgliad bod gorono gwlith y wawr bound o fod rhywbeth i wneud gyda Mr Goronwy Jones. Ond
Dwi'n teimlo mod i'n gyfoethogach o fod ar llinellau ar ynghof, ac erbyn hyn, dwi'n rhyw fath o'i deall nhw. Ie. Mae hwnna ddiddorol dwi'n cofio. Mae siŵr mae un o'r cerddi cyntaf ddysgus i oedd Iesu Tiri yn gwyl yn awr blentyn bach yn plygu lawr os fe'n wedi trigar ha, pedam gwrthod Iesu da. Ond o'n i wedi camddeall y trydydd llinell wrth fy Wendy trigar ha, ac o'n i'n meddwl, wel, pwy Wendy? A pam bod hi'n fy Wendy? Wel, gath Elspeth dweud, beth oedd, ti'n cofio Elspeth? Pwy oedd y math i fe? Am be? Yn y llinell na, enw fy mam yng nghyfres, mam Elspeth, oedd y Wena. Ac oedd Martin yn meddwl, wrth y Wena trigar ha. Elspeth, gan bod ni'n cyfeirio ata chdi, wyt ti'n fam, yn nain, yn gyn athrawes. Be wyt ti'n meddwl o'r gyfrol yma fel rhywbeth falle bethau athrawon yn gallu i ddefnyddio a falle neini a teidiau yn gallu ddefnyddio? Ydy, mae'n hyfryd. Mae sôn am y neiniau teidiau'n gyntaf. Nes i ddangos nhw i'r resau bach ddoe, a o'n nhw wrth i bod efo'r lluniau. Y lleiad, borffor, a o'n nhw'n dwlu ar... Maen nhw yn, fel ti'n deud, yn hyfryd iawn. Mae'n funud efo fi, ond fi'n siŵr yn ewn ddod i fod yn gallu defnyddio hwnna. Dwi'n licio'r syniad o'n i fel Mererid yn cuddio geiriau, dyna ffordd o'n i falle'n dysgu'n blentyn. Fel athrawes wedyn ni, dwi'n meddwl bod dyn ni'n defnyddio'r sgil yma i ddeud y gwir, wrth bod ni'n dysgu a dysgu cerddi. Athrawes Saesneg o'n i yn Ysgol Glantaf, felly cerddi Saesneg o'n i'n dysgu. O'n i'n mynnu bod y plant yn dysgu ambell i gerdd. O'n i'n canolbwyntio weithiau ar gerddi beirdd rhyfel ag ati. A o'n i'n dysgu rhyw bytiau bach ohonyn nhw. A petawn i ddim yn neud hynny, fydden nhw byth yn dysgu nhw, ti'n gwybod? A dwi'n berson reit ddramatig wrth siarad ac wrth ddysgu. A o'n i'n tueddu roi rhyw liw a rhyw ddrama mewn i'r cerddi. A dwi'n gobeithio oedd y plant yn mwynhau'r wers. Ambell dro nhw'n mynd allan a dweud, wedi mwynhau'r wers yna, miss, achos chi'n rhoi rhyw ddrama mewn i'r gerdd ac yn esbonio pethau, falle fysa nhw ddim yn deall. Un o'r pethau fi'n meddwl fel athrawes, ar hyd y blynyddoedd, ydych chi'n dysgu, deall bod plant yn dysgu mewn ffyrdd gwahanol. Mae yna blant sy'n licio bach o drama, mae yna blant sy'n hoff iawn o ddysgu yn weladwy wrth weld rhywbeth. Mae yna rei eraill yn hoffi'r ailadrodd, a clywed hwnna wedi cael ei ailadrodd sawl tro. A mae yna rei eraill yn dysgu trwy liwiau a lluniau. A oedd beth o'n i'n neud fel map meddwl yn ddefnyddiol iawn yn ystafell dosbarth gen i, lle o'ch chi'n cysylltu os oedd rhaid dysgu cerdd, enghraifft ar gyfer aroliadau TGAU, neu rhywbeth o'n i'n neud mapiau meddwl, a wedyn oedd y lluniau neu rhyw air arbennig, prif air o'r frawddeg yn dod i fyny, o'n i'n jyst yn rhoi rhain yn y map meddwl, ac yna gobeithio oedd rhai o'r plant yn ystod yr arholiad yn cofio'r map yna, yn cofio'r lluniau ac yn cofio y prif eiriau neu rhan o'r frawddeg. Felly mae'r bocs bach yma yn falle tipyn bach o bopeth i rhywun i ddysgu. Y lluniau, y geiriau, atal y geiriau, pethau, dwi'n meddwl bod e'n wych. Os o'n i wedi bod wrth y modd yn dy ddosbarth Saesneg di, dwi'n meddwl Elspeth yn swnio'n bwysig. Ond felly dyna rei o'r triciad y ti Elspeth yn ddefnyddio i annog plant i gofio. Be amdano ti, achos dwi'n ymwybodol iawn, dwi'n dyweld ti'n canu efo cor cana yn aml, ac os dwi'n darllen iawn, ti wedi bod yn aelod ers dros 10 mlynedd ar 20, ydw i'n gywir? Ydyn, dyn ni'n dathlu, wel, wedi bod yn canu mewn cor ers, wel, fel dyn ni gyd, mae'n siŵr ers bod ni yn gallu sefyll i ganu mewn cor. Ond o ran cor cana, dyn ni'n dathlu 5 mlynedd ar 20 o fod at y gilydd, ond cyn hynny o'n i'n canu gyda cor Caerdydd. So dwi wedi canu mewn cor ers blynyddoedd lawer. A efo cor cana, dyn ni'n yn amlwg yn cystadlu yn Steddfodau ac yn yr Ŵyl Gerdant. A dwi wedi hen arfer yn gorfod dysgu penillion
un ar ôl y llall, i'r hwyl gydant er enghraifft, gan amla mae'r corau yn cael rhyw 6 pennill i ddysgu. A ambell tro, mae'r bob pennill yn dechrau gyda'r un gair. Mae hwnna wedi digwydd cyn hyn. A wedyn y ffordd fy hun yn trio cofio wedyn, dwi'n trio falle weithiau mae trefnywyddor yn gallu bod o help i fi, neu fi yn ymhen dwi'n gweld lluniau ac yn trio cofio fel yna. So ydy, mae'n grefft. Dwi'n meddwl bod pawb efo rhyw ffordd unigryw i hunain. Mae'r ddau o blant sydd gen i, Lowria a Daniel, dwi'n cofio sut oedd Lowri yn adolygu. Oedd ei stafell wely hi fel enfys o liwiau. Oedd oren fan hyn, a coch, a glas, a gwyrdd, a oedd y sticeri yma'n bobman, a oedd hi'n dysgu trwy liw a trwy categoreiddio pethau fel yna. Daniel, dwi'n even cofio Daniel yn adolygu, ond fe nath e adolygu. Fe lwyddodd Daniel yn iawn. A o'n i'n gofyn iddo fe, jyst cyn y recordiad bore yma, Dan, sut oedd e ti'n adolygu? A nath e edrych yn wirion arna i, ynddi? A ddod yn mynd, wel, dwi'n meddwl oedd fi jyst yn ail-ddweud pethau. A mae'n siŵr, falle oedd e efo'r ddawn jyst i edrych ar rhywbeth yn gallu jyst cofio. Emma, gai ddod at chdi, efo'r un math o gwestiwn, wrth gwrs wyt ti yn gorfod dysgu sgriptiau a weithiau sgriptiau munedola. Be di dy driciau di i ddysgu pethau munedola fel yna? Unwaith eto, mae rhaid i fi weld mae rhaid i weld yr geiriau ar y papur. Does dim iws i rywun just ail-ddeud rhywbeth, reit, dyma'r link i ti, dwi eisiau dysga hwn. Mae rhaid i fi sgwennu fo lawr, neu mae rhaid i fi gael o ar darn o bapur, a wedyn dwi'n gweld o yn ymhen wedyn. Os dwi'n gorfod dysgu sgript, pan dwi wedi gwneud stwff yn y gorffennol, oedd o'n helpu fi, yn amlwg o'n i'n mynd trwy'r sgript, yn gallu gweld o'n ymhen, ond nes bod ni'n blocio yr olygfa, o'n i'n rhoi y geiriau gyda lle o'n i'n sefyll, neu be o'n i'n neud, neu dyna sut o'n i'n cofio. Ond mae rhaid i fi ganmol hwn. Oherwydd, mae o wedi... Dwi'n teimlo efo gwaith Mererid, efo unrhyw beth mae hi'n creu. Mae o fel bod hi'n rhannu cyfrinach bach gyda ni. Mae o fatha, mae hwnna'n ddiddorol. Efo unrhyw beth mae'n neud, efo'r cerddi, efo darllen, efo pan mae'n trafod unrhyw bwnc, dwi'n teimlo fel bod hi'n rhannu cyfrinach gyda fi. A dyna dwi'n teimlo bod fi wedi cael yn fan hyn. Dwi'n caru maint y gyfrol. A dwi'n gwybod bod ti ddim eisiau'r ganmoliaeth, a dwi'n gwybod bod yna dîm o bobl tu ôl i'r gyfrol yma. Ond syniad Mererid oedd e, i greu rhywbeth bach. Dwi wedi talu chi'n dda. Dyna ta? Dwi wedi talu chi'n dda i gymryd rhan. Ond dyna dwi'n caru am hwn, ydy, mae yna rhyw deimlad o hyd a lledrith efo'r peth. A fel dwi'n dweud, yn mynd nôl at y gyfrinach. Ac i rywun fatha fi, sydd, os bys ti'n gofyn iddo fi, ti'n cofio rhyw gerdd o dy blentyndod, dwi'n mynd i fod yn hollol onest, a dwi'n mynd i ddweud na. A dydy o ddim yn rhywbeth dwi'n cofio. Ac weithiau dwi'n teimlo bod rhyw gyfrol fel hyn yn denu pobl falle sydd yn ddim yn cywelyddio bod nhw ddim yn cofio cerdd, ond falle bod nhw ddim yn ymwybodol o ddigon o gerddi ac yn meddwl, mae'n rhy hwyr i fi, neu dwi ddim yn y clwb yna, neu dwi ddim yn gallu gwneud hwnna. Mae rhywbeth fel hyn, ac mae'r weather ges i ar ôl dysgu yna hyn, o'n i'n teimlo, dechrau fi wedi dysgu rhywbeth. A mae, dwi'n gwybod, dwi ddim yn deud hwnna yn ddechanol. Dwi wirioneddol yn golygu hynny. Dwi'n meddwl bod o'n... A be dwi wedi ffeindio hefo fo ydy, dwi'n grediniol iawn yn trio canolbwyntio'r meddwl. Mae yna lot o sôn ar hyn o bryd y pwysigrwydd mindfulness. A dwi'n meddwl na dyna mae'r gyfrol yma'n rhoi iddo chi hefyd, ydy mae o'n... Achos bod o mor fach, dwi'n cario fo yn yr handbag, handi, a mae o'n llonyddu'r meddwl, dwi'n siŵr sa Mererid yn deud na dyna mae barddoniaeth yn gwneud i rywun
ta beth, mae o yn llonyddu'r meddwl, neu falle yn deffro'r meddwl wrth gwrs trwy feddwl am ystyr y barddoniaeth. Ond yn yr achos yma, chi'n cael 5 munud i chi'ch hunan dros baned, a chi'n mynd, chma be, dwi jyst yn mynd i stopio poeni am hwnna, stopio gorfeddwl am hwnna, a dwi'n mynd i ystod lawr, a dwi'n mynd i ddysgu cerdd. Ac ar ddiwedd eich paned, chi wedi dysgu rhywbeth, a mae'n gweithio. Mae di tawelu'n meddwl i dros sawl paned y lle sicrhau chi. A gen ti lot o bwyntiau hyfryd yma, a dwi'n licio'r syniad yna bod Mererid yn rhannu cyfrinach efo ni, achos mae agor y blwch, mae o rhyw chydig bach o ryw agor cys i weld beth sy'n yna. A does neb yn siŵr iawn tan bod chi'n agor nhw. A hefyd, maen nhw'n apelio at y synhwyren, dydyn. Nid yn unig bod chi'n gwrando ar y cerddi yn ei darllen nhw. Mae'r bylchau yma, lle mae'r i atal y geiriau, fedrwch chi deimlo nhw. Fedrwch chi deimlo beth di maint y geiriau i fod ag ati. Ond pwynt arall nes di, Emma, ydy dydy pawb ddim yn cofio cerddi o'i plentyndod nhw. A rhaid i ddweud, a ddwy'n hol at y tîm yr oedd un o'r rhain yn ddiarth i fi hefyd, un o'r ei traddodiadol, a mae'n wirioneddol hyfryd, sef pan fo seren, do'n i ddim yn gyfarwydd efo hon o gwbl. A mae'r lloer a'r ser ti di ddewis fel pennawd i'r blwch bach yma, pam nes ti ddewis lloer a'r ser, achos dwi'n tybio bod yna potensial i sawl dilyniant i'r blwch bach yma. Ydw i'n iawn? Ti'n iawn. Wel, fel wedys ti, mae wedi bod ar waith ers spel hir, ac mae gen i ffeil ar y cyfrifiadur nid ar yng nghof o grwpiau bach o gerddi, dwi'n credu bydd yn perthyn gyda'i gilydd o dan themau gwahanol os licio ti. Rhai am y môr, rhai am y mynydd, rhai am serch. Rhywbeth y bach, na fe, themau, gallech chi fod yn tynnu pob math o gerddi, ond dechreuon ni gyda'r lloer a'r ser, oherwydd mae yna rhywbeth hudol yn dos am noson serlog. Wel, sersog o'n i'n dweud, ond na ti llew yn ysgu. Mae'r gair o serlog, a mae rai fi gyfadde, dwi'n licio sŵn y gair hwnna. Felly mae rhywbeth arbennig am y peth serlog. A hefyd, o ran ar brofi, achos ar brofi o'n i gyda hwn, ac os na fydd mynd ar hwn, wrth gwrs mae'n eitha drud i'w cynhyrchu, bydd rhaid i ni ailfeddwl, ond mae gyda ni un ar ffurf sonedau, ond wrth gwrs pennill telyn ydy'r peth lleia gallwn ni gael, a mae hwnna'n reit special i Gymru'r pennill telyn. Yr pennillion yma sy'n sefyll ar ei pennu ei hunain, just yn 4 llinell. Os ydych chi'n meddwl am draddodiadau eraill, mae yna gwbl o gerddi Almaeneg o'n i'n dychmygu gallen ni fod yn rhoi mewn set yn debyg, ond mae'n neitha anodd i ffeindio rhywbeth sydd yn dechrau ac yn gorffen mor deudi mewn 4 llinell. Felly oedd hwnna yn apel arall pan mae gyda'r tair yma dechreuon ni. Ond fel o'n i'n gweud, dwi yn mor ddiolchgar, a ti'n iawn am y twtch. A pam weles ti fe wedyn bod nhw wedi rhoi'r sglein gwahanol yma, felly mae lleiad borffor, Hedd Wyn, fyna gyda rhyw chydig bach o biws, wedyn rhyw las y nos os licech chi, rhyw las reit oer am y 3 pheth sy'n anodd i mi. Gyda hwn, yr cyfrif ser pan fo hi'n rhewi, rhoi fy llaw ar gwr y lleiad. Wrth gwrs mae'r gair twtch, mae yna wahanol fersiynau o'r pennillio yma, ond dwi wedi mynd am un falle weddol fach o safonol, a wedyn y pan fo seren yn rhagori. Fe fydd pawb a'i olwg arni. Pandel unwaith gwmwl drosti, ni fydd mwy o sôn amdani, yma yna rhyw wers fach neis hwnna, falle rhywbeth i ni gyd i gofio yn yr oes yma. Pethau'n dwad heddi ag yn mynd ar yn fori, ond mae'n hen beth sydd wedi bod eriod. Yndi. A ti'n dweud, os fydd mynd arni, wel, hynny di, dwi ddim eisiau eich depresio chi gyd fan hyn, ond mae'r Nadolig ar y ffordd. A mi fysa'r blwch yma yn berffaith i ddisgyblion roi i'w hathrawon yn un peth, heb sôn am yn anreg i'r hosam. Oedd Elspeth yn sôn gyda am bod hi'n anodd weithiau dysgu cerdd ar gyfer y côr, ar gyfer cystadlaethau bethau gwyl cerddant, sy'n dechrau efo'r un gair. Wel, mae Mererid wedi cyflwyno cerdd bendigedig i ni ddechrau'r cyfnod clo yma. Y cerdd oedd yn rhoi gymaint o obaith i ni gyd, dwi'n meddwl, pan oedden ni gyd o dan y don ar ddechrau'r cyfnod clo. Ac os nad ych chi wedi cael gafel ar gopi o Mai,
dwi'n awgrymu unrhyw un sydd allan fanna'n gwrando arno ni. Mae'n gerdd, ac wyt ti'n cymryd o'r gerdd yna dy ddylanwadau di o ran cerddi eraill. Hynny di, mi fedri di, a cywira fi os dwi'n anghywir, Mererid, mi fedri di werthfawrogi Mai fel mae'n sefyll. Ond os oes gen ti y traddodiad a'r perthyn yna sydd gennym ni o ran gwybod rhai o'r cerddi yna, mae bob un llinell rwsyd neu gilydd yn adlais o gerddi da ni'n gyfarwydd â nhw'n dydy. Dwi'n iawn, Mererid? O na, hollol iawn. O'n i'n, gofynwyd i sgwennu rhywbeth oedd yn mynd i dynnu ni at ei gilydd a rhoi gobeith. Nes i jyst feddwl, gosh, yn yr amser, oedd popeth mor llithrig, mor anwadal, mor ansefydlog ar y dechrau yna yn enwedig. Ac o'n i'n meddwl, wel, y ferf bod, yn fe, Mai. A mae'r hen air bach Mai wedi cael ei esgeiluso, dwi'n meddwl. Mai, ble fydden ni heb Mai? A ni'n meddwl, Mai, dail y coed yn ystod ffyr. A meddwl, wel, nid fel arfer fyddech chi'n darllen hwnna neu dweud hwnna, mae dail y coed yn ystod ffyr. Ond i fi, ar yr adeg hwnnw o gythrwfol, y peth bwysig oedd bod nhw yna. Bod ni ffeili mynd i ystod fflir a dim, ond allwn ni fod yn sicr bod y dail yna. Felly, Mai dail y coed yn ystod fflir. A wedyn siwrne dath y llinell na, o'n i'n meddwl, wel, beth am yr holl bethau eraill sy'n môr annwyl i ni? Wel, ie, fel ti'n gweud, cyn belled bod ni'n gwybod nhw'n y lle cyntaf. A rhyw adleisiau, a dwi wedi clywed am bobl ar y dechrau yn dod at ei gilydd ac yn cael rhyw fath o quiz mwy na lai, yn trio dyfalu pwy oedd yn cofio o ble. Ac os oes rhywun yn gwybod, dwi wedi llunio yn rhywle rhyw fath o crib yn dweud o lle dath y pethau, a mae sawl i athro ac athrawes wedi bod ar ôl hwnna. Ond dwi'n meddwl mod i'n iawn i ddeall bod atebol wedi gwneud rhyw fath o bwster bach o'r gerdd erbyn hyn. Felly, falle bydd hwnna yn neis. Ond o'n i'n joies i sgrifennu hwnna gymaint. A dath a thawelwch meddwl i fi o leia a meddwl, wel, ti'n gwybod, yr ymadrodd wedyn, mae hael ar fryn, yn dyfa. Ac meddwl, wel, mae'r hael na ar y bryn. Hyd yn oed pan mynd i ffili weld mae rhyw fryn yn rwle garantid lle mae yna hael arno fe. A falle nid yn tro ni i weld yr hael, ond wedyn mae'n rhaid chi fod yn falch bod yna rai eraill yn gweld yr hael dal yn hynny, yn dyfa. Mae newyddion da iawn bod yna boster yn mynd i fod o Mai, dwi'n meddwl, achos unwaith eto dyma wneud y gerdd yn fwy hygyrchder. Fydd hi'n weledol fel y mae'r cerddi bach yma yn weledol, yn hytrach na bod nhw mewn rhyw hen gyfrol llychlyd ar silff mewn llyfrgell a neb yn mynd ati, ynde. Emma, gai jyst ofyn i ti, achos da ni'n nabod y wyneb di fel un o gyflwynwyr priodas 5,000. Tybed fydde'r gyfrol bach yma'n ffitio mewn i'r slot yna rwsyd neu gilydd falle fel anreg priodas? Meddwl am, dwi'n gwybod, myrwynion priodas am y cwyd bach ffordd eu cadw nhw'n diddig yn y brecfast priodas falle? Os a le tybed i hwn fel anreg pan ti'n meddwl am briodasau? O, yn sicr, yn sicr. Dwi'n meddwl bod o'n... Dyna sy'n arbennig am y gyfrol yma. Mae o ar gael i bawb. Mae yna rhywbeth yn fan hyn i ni gyd. A fi'n cofio deud wrth Mererid pan ges i hwn, y peth cyntaf nes i oedd prynu un fam. A tydi mam, byswn i ddim yn deud bod mam, dwi'n siŵr fydd i ddim yn meindio fi'n deud rwan, tydi mam ddim yn un sydd yn ista ac yn darllen cerddi ac yn hynny o beth. Ond o'n i'n gwybod syth ben pan weles i hwn, dwi'n mynd i yrru hwn at mam. Achos dwi'n gwybod fydd hi wrth i bodd gyda edrychiad y peth a gyda'r syniad o'r peth. A dwi'n meddwl, be oedd Mererid yn deud gyna am sut da ni gyd di anghofio sut i ddefnyddio'n cof, fel oedden ni'n arfer gwneud. A mae bron yn fatha cyhyr yn dydi, a mae eisiau ymarfer o, a falle bod ni wedi esgiluso fo yn y cyfnod yma a dros y blynyddoedd diwetha. A dwi jyst yn meddwl bod gallu cofio rhywbeth, mae o'n dod â hyder iddo chi eto. So dwi'n meddwl yn sicr, mae o'n anreg bach perffaith, a dyna'r peth cyntaf nes i oedd prynu fo fatha anreg un fam. A mae di dysgu nhw, chwarae teg. Mae wedi dysgu nhw, dyna ddyn nghwestiwn nesaf. O na, mae wedi. Mae ffôn o hwn i roi test i fi.
Ond beth arall sy'n dda amdani ydy, mae llyfrau fel arfer yn bethau drud i'w postio, dydy, os ydych chi'n prynu llyfr yn anreg i rywun. Mi fysa hon yn rhad iawn, achos mae mor ysgafn. Mae yna rhywbeth am y blwch yma yn fatgoffa fi o'r tylwyth teg. Oherwydd bod yna rhyw hyd a lledrith yn cuddio tu mewn, a bod nhw'n fach ynde. Ymreiddiol Mari yn rhan o'r drafodaeth, lot o drafod fel sydd wedi ddechmygu, ond ni wedi gobeithio byddai modd i greu'r blwch fel bod lle i ddod i stamp a chyfeiriad. Oedd hwnna'n sy'n dweud, ond oedd hwnna wedyn, sa'n cofio beth oedd yr rhesymau, oedd e rhywbeth i wneud gyda'r sa'n cofio, ond yn anffodus, doedd hwnna ddim yn bosibl. Ac oedd rhaid i hyd yn oed fi gael neg wedyn. Lle ni'n neud yn hynny? Beth am hynny? Lecen i. A fel o'n i'n gweud, mae'n ddigon rhwydd i fi droi lan gyda'r syniadau, ond bod cael rhywun wedyn sy'n gallu mwy lai darllen beth sy'n eich pen, a fod yn fodlon mynd nôl. Be oedd na bach o drafod ydyn am yr emblem bach yma, yr argof. Gobeithio bod chi wedi sylwi ar hwnna. Dwi'n meddwl bod e'n mor neis o'r ymadrodd sydd gyda ni, argof a chadw. A sôn yma fe dynnu ar y cof. Wel, nes i piano wedyn. Mae ar gadw dynnu. A ti'n gwybod, ni'n gweud wrth yr hyn blant, yn ywedig, ti'n gwybod, y dysgu'r cerddi, di ddim teimlo fel gwaith caled ar y pryd. Ond, chi'n meddwl, pan fyddwch chi yn y deintydd a'r hyn magazines wedi llwydo a wedi diflasu chi, neu pan byddwch chi'n disgwyl am y bws a hwnnw ddim yn dod, mae'n gymaint o beth da i gael yn yr filing cabinet y cof, rhywbeth y gallech chi fflico drwyddyn nhw. A meddwl, beth oedd hwnna nawr? Diolch, falle ar y diwrnod hwnna fe ddaw'r sens i chi, fydd y synwyr yn eich cyrraedd chi, a mae'n cyn hynny falle dim ond llinellau o'n nhw, ond wedyn mae'n eich tar eich meddwl, na beth mae'n ei olygu. A mae hwnna'n, dwi'n meddwl, yn hyfryd iawn. Hynny yw, ddim beth fi'n troi fan hyn yw, falle bod ddim rhaid i ni ddeall bob gair o bob llinell, bob tro. Ambell waith falle bod nhw reit i ni gael rhai pethau ar gof a chadw, na dydyn ni cweit wedi cael gafel ynddyn nhw. A mynd nôl atyn nhw wedyn i weld. Mae'n rhywbeth i chi'n gallu bwydo arno fe. Meddwch am y camel a'n gallu cadw fynd am yn hir. Mae os pethau fel yna dyn ni, dwi'n credu bod ni'n gallu cadw fynd fo'n argyfwng yn hir. Mae'n ddod mewn fan hyn, o ti'n gofyn i fi yn gynt am yr oerasau a plant bach sut fydden nhw yn hoffi rhain, a fi'n siŵr bydden nhw wrth i bod mae'r lliwiau fel oedd Mererid yn dweud yn hyfryd. O'n i jyst yn meddwl am y gwahaniaeth. O'ch chi'n cofio hwn? Des i a hwn lawr i chi gael. Chi'n cofio'r llyfryn yma? Barddoniaeth y plant. A mae hwn yn mynd nôl i'r 60au. So, 1967 mae'n dweud ar ddechrau'r llyfr. A o'n i jyst yn meddwl am y gwahaniaeth, bydd y plant yn cael boddhad o'r symlder a'r lliwiau a bob peth yn rhain i gymharu a beth o'n ni wedi cael yn yr ysgol yn gorfod dysgu. A mae yna un cerdd yma, yn ysgol Bryn Taf, lle buodd Mererid a Mari a fyna, a oedd Bryn Taf yn rhoi sioe arno, o'n i'n neud rhywbeth sioe yn yr ysgol, clychau cantrau'r gwaelod, oedd rhaid i ni ddysgu'r gerdd, a Emma, o ti'n deud, o ti'n cofio pethau, dwi yn cofio dysgu hon, achos o'n i wedi cael yn drilio i ddysgu'r gerdd yma, a wedyn o dan y môr a'i donau, mae llawer dinas nos, fi'n gwrando ar y clychau yn canu gyda'r nos, sy'n dal yn cofio hyn. A wedyn hwn oedd y llinell, trwy ofer esgau listod, a fi'n cofio dysgu'r lein yma, a jyst meddwl, beth mae hwnna'n meddwl? Trwy ofer esgau listod, y gwyliwr ar y tŵr, a'i clychau cantrau'r gwaelod o'r golwg dan y dŵr. A o'n i'n cofio dyna, ond oedd y lein ganol na, o'n i ddim yn gwybod beth oedd yn meddwl. Ti'n rhaid i'r cam barddoniaeth y band. Dwi'n meddwl bod y llyfr hwnna'n hyfryd, a mae yna berle yn y castiad. Mae yna. A mae yna 2 cyfrol yn hwn, Mererid, yn does? Mae yna 1, 2 a 3, yn does? Os nad fwy, falle. Mae'n rhywbeth diddorol iawn, rhywbeth dwi wedi dechrau wneud, edrych nôl dros ganrif o gasliadau bach o plant wedi bod yn defnyddio yn yr ysgol, a mae yn ddiddorol nodi. Ond ti'n gwybod, mae yna rei cerddi sy'n heiddi bod yn y cyfrol na gan mlynedd yn ôl, ac yn heiddi cael ei dysgu heddi. A dwi'n meddwl... bendant. Ie. Mae jyst...
A hefyd, wrth gwrs, y busnes yma, cerddi blant a cerddi oedolyn. Os dwi'n cerdd yn hardd, mae'n gerddi ni gyd. Wedych chi beth, dyna fachlid hael i blant. Mae'n hardd, felly mae'n hardd i ni gyd, yn dweud. Ond falle bod y ffiniau rhwng plant o gyda. Ond trafodaeth arall yw hwnna. Ond oedden ni gyd yn chwerthin ac yn nodio pan oedd Elspeth yn sôn am ddysgu yn drwy ofer esgei listod. Mae hwnna'n mynd nôl at be oedd y ti'n dweud ar ddechrau'r sgwrs, Mererid, o safbwynt bod ni'n perthyn. Dyn ni'n perthyn i'n gilydd oherwydd bod ni gyd yn gyfarwydd, nid yn unig ar llinell yna, ond yn gyfarwydd â cofio dyddi'r ysgol pan oedden ni'n gwneud rhyw basiantau, rhyw sioeau bach, ac yn gorfod dysgu nhw da. Ac mae hwnna'n rhan o'n cefndir am traddodiad ni'n dydi erbyn hyn. Dwi wedi gwneud nodyn i fi fy hun fan hyn i gofio peidio mynd dros yr hanner awr, a da ni'n tynnu at hynny rwan. Dwi eisiau dod nôl at y tîm yr cyn gorffen, a diolch i Emma a Elspeth am eich brwdfrydedd yn trafod y gyfrol yma. Dwi'n siŵr bod yna sgyrsiau difyr iawn a cyfrinachau lu yn cael ei datgelu o gwmpas y bwrdd yna pan ydych chi'n dod at eich gilydd. Ond Mererid, ti wedi tynnu'n sylw ni at yr emblem bach ar gof yma ar wylod y blwch. Mae yna rhywbeth am hwnna yn batgoffa i, dwi ddim yn gwybod os ydy o'n fwriadol, o weld o a dail pren falle. A di weld o beth yn bell o unrhyw beth mae Mererid yn neud, nech di Mererid. Beth sy'n dod nesaf ar ôl y gyfres fach yma, nid yn unig dy waith yn ehangach, ond y lloer ar ser ydy hon, be wyt ti'n obeithio fydd y dilyniant i hon? Wel, fysa ni yn hoffi, yn sicr erbyn Santes Dwynwen, yn Ionawr, bod ni ar ryw lyfrau bach am serch, dwi'n credu bydda hwnna'n neis. Mae'r môr yn golygu gymaint i fi fel i chi'n gwybod, a mae yna gerddi bach hyfryd gyda ni am y môr. A'r mynydd, wel, ges i sioc pan mes i'r gogledd gyntaf gweld mynyddoedd, achos o'n i arfer meddwl bod garn fawr yn Pencar yn fynydd, oedd yn cymryd rhywbeth o'ch gwrdd awr i redeg i'w chopa hi. Ond, byddwn ni'n hoffi troi at fi. Ond o ran beth sy'n ar y gweill, a gobeithio bod e'n oreid bod fi'n sôn am wasg arall yn slot atebol, ond mae barddas i ni'n dod mas nawr a fy llyfr englynion cyntaf, eto mewn ffordd ar yr un math o drywydd, yn ceisio rhoi gyda dyluniad hardd deniadol, gasgliad o englynion bach, i'w cyflwyno gobeithio i blant, maen nhw'n englynion, fel o'n i'n gweud gynnau i oedolion, a beth ni wedi wneud yw cyfuno rhai o'r hen wedau ffefrynnau gyda rhai mwy cyfoes. A fyna i chi yn mynd i gael eich bethau lletwydd, ti'n mwyn uchelgau rhyw chwilgi a bethau, ond mae eisiau ni wybod y pethau yma, nos e? Fel o'n i'n dweud, maen nhw'n rhan o'n traddodiad ni, a mae eisiau, dyw ddau ddim, mae jyst cwbl bach o bobl sydd yn gwybod rhain, achos digwydd bod gyda nhw rieni sydd wedi pasio nhw lawr iddyn nhw, neu rhyw athro neu athrawes sydd yn gwirioni fel yna. Dylen nhw fod ar gael i ni gyd. Gallwn ni wrthod nhw, gallwn ni derbyn nhw, gallwn ni datblygu nhw, gallwn ni ehangu arnyn nhw, ond mae rhaid bod nhw dan yn y lle cyntaf. Felly mae'r gorwel, welerith a'r pethau hynna ynddo fe, a wedyn rhai gan feirdd sy'n byw heddi a rhai, chymod am cynnesu byd eang a rhyw bethau fel hyn, themau o ddim yn poeni beirdd slawer dydd. Felly mae hwnna'n mynd i ddod, eitha siŵr, dwi'n credu mae diwedd Awst, bydd hwnna gyda ni fed, a dwi'n gobeithio bydd ysgolion yn sicr yn gweld hwnna fel rhywbeth gwerthor. Emlyn, 4 llinell, 30 sillaf, dylen ni gyd fod yn gallu cofio'r heini ar y gof glei. A mae'r busnes yma o falle iaith dan fygythiad yn rhywbeth mawr gen ti dydy Mererid, achos dwi'n meddwl am y gyfrol hyfryd eto i blant, swn i'n tybio mai targedu blant, oedd y gyfrol geiriau diflanedig. A honno eto yn canolbwyntio ar eiriau sydd dan fygythiad ym myd natur yn achos yna. Ac oedd ti'n sôn falle bod yna gyfrol arall debyg i honno ar y gweill, falle? Wel, mae galw wedi bod, dwi ddim yn siŵr beth yw'r... Ond, gallai eto ddim cymryd yn rhywbeth am hwnna, achos Rob McFarlane, bardd o Gaergrawnt nath gydweithio gyda Jackie Morris, a mae hithen artist o Diddewi i greu'r llyfr a mae yn hardd.
boes bach fel Ydi. hwnna. A wedyn mater o drosi hwnna wedyn i'r Gymraeg. Oedd yn dod â'i heriau pan mae'r gerddi'n beth yn gael y crostig hynny, mae'r llinell gyntaf, mae'r llythyren gyntaf pob llinell yn sillafu'r gair sydd ar goll. A dwi ddim yn fan o gerddi fel yna, fel arfer. Ond o dan yr amgylchiadau, oedd yn hollol briodol, achos mae'n dod â'r gair yn fyw, a pob llythyren yn air yn jwmpo mas, yn neidio mas o'r dudalen. Ond pan oedd chi gerdd o'r gair Saesneg oedd newt, a'r Gymraeg yw madfa llydŵr. Trosi bobl. Mae rhaid i dweud, mae'r yr ysgol, wrth i bodd gyda y cerddi a y crostig fel yna, yn dechrau, o'n i wrth i bodd, achos o'n nhw, fel ti'n deud, oedd y gair yn dod yn fyw iddyn nhw, a o'n nhw'n medru creu nifer o gerddi i hynna'n, yn defnyddio y sgil yna, so oedd yn gret i blant felly. Ie, gwych. A swn i'n annog yn rhywun hefyd, os nad ydych chi'n gyfarwydd ar gyfrol geiriau diflanedig, mi fedrwch chi fynd ar y we ac os gliciwch chi geiriau diflanedig, mae yna glip bach byr o Mererid yn darllen y gerdd hyfryd y driw, tra mae'r llun yn cael ei beintio. Diolch yn glip mwy na rhyw 2 funud, mae wirioneddol hydolus, fel y blwch bach yma, y lloer a'r ser, ac dwi'n gobeithio'n fawr y bydd na sawl un arall o'r rhain i ddod. Mae'r syniad am un ar gyfer Santes Dwynwen yn wych a gobeithio y gwireddur hynny. Felly ar hynny, da ni newydd fynd dros yr hanner awr. Da ni wedi cadw reit dda, achos dwi'n gwybod rhyngson ni gyd, da ni'n eitha siaradus. A diolch i chi am ymuno efo ni bore yma, oherwydd da ni'n recordio hwn ar gyfer pan mae'n cael ei darlledu. Ac dwi'n gwybod sut mae'n weddill Cymru yn Llandoche ac yng Nghaerfyrddin ac yn y Bontfaen. Mae'n 4 gradd ar 20 fan hyn yn y Felin Heli bore yma, ac wrth gwrs mae'n dechrau wythnos y Steddfod. Hwna'n typical, dydi, ydych chi'n gwybod? Fysa ni fel arfer yn pacio'r Wellingtons a balli, a mae'n hael braf. Ond beth bynnag, gobeithio'n fawr bydd y sgwrs yma wedi annog bobl i fynd i chwilio am y lloer a'r ser, ac diolch i'n Merer am yn hannog ni i gofio rai o berle yr iaith Gymraeg, a'r pethau yma sydd yn ddofn yno ni, ond falle sydd eisiau tyrchu allan bob hyn a hyn. Ac ar hynny, gai gyda fy ngwydyr Eisteddfod, sydd efo dŵr yno fo bore yma, dweud i chi da, a diolch yn fawr, a welai chi'n Steddfod Tregaron flwyddyn nesaf. Diolch yn fawr i chi. Mari, diolch Emlyn. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch.